Dulot Albay, aki ni Bonifacio Benitez Jr. asin Marivic Valenzuela, buot magagum ki Jenelyn Servelos kan sugod tiwi, aki ni Carlito Servelos asin Felisa Drina. Ros Chan Crucilio Cobre kan libtong tiwi, aki ni Juan Evangelista Cobre asin Rosemary Colinares Crucilio, buot magagum ki Rachel Contigno Bendal, aki ni Benjamin Garde Bendal asin Elsie Dacuba Contigno. Ikatulong tawag, Antonio Benitez Jr. kan Manito Albay, aki ni Benedicto Benitez asin Ninita Alarzar, buot magagom ki Milan Claveria kan Lourdes tiwi, aki ni Jaime Claveria asin Feli Lani Lenguas. Kunigwa man tabi kamong naaraman ni anuman ang mga kaulangan sa tinawag na ini, tabi man ipaaram sa opisina. Salamat po. Dulot pa sa salamat, Brehino Family. Petisyon, Narbe Rubius.
Sa ngaran ka na maasin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos. Asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na aga sa indo mga tugang. Diyos maray na agaman po. Ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkaniko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
na nagtutukang sa tuo ka Ama, kaheraki kami. Tay kasanang banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan hurong kalangka. Hesu Kristo kaibaka, Espiritu Santo, sa kapurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayunan kaining mga aldaw nin kaugmahan, na samong ginigibo sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay liwat. Tanganing an samong binabalikan sa pagrumdom, sa gibo danay niyamong rimpuson. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po. Ang gibo kan mga apostoles, minapahayag kan luway-luway na pagtalubo kan simbahan, puon sa Jerusalem, sagkod sa Roma. Sa babasahon, may hinanyog niyato ang pag-aho kan simbahan sa mga hintil na maging Kristiyano. Sinda nag-ako man kan balaw kan Espiritu. Ini nagpapasabot sa to na ang pagkamuot nin Diyos mayo nin pinapalain. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kad malaog na si Pedro, sinabat siya ni Cornelio. Naglukmo ini sa mamitisan niya asin naglaog. Alagad binangon siya ni Pedro asin sinabihan, magtindog ka, ako tao man. Si Pedro pagbuka kan ngoso nagsabi, sa totoo, nasasabotan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos, kundi sa gabos na nasyon, an may pagkatakot sa iya asin nagigibo nin kasuripotan, inaakot niya. Nagtatarampa si Pedro kan mga bagay na ini, nagtugdo ng Espiritu Santo, sa gabos na nagdadangog sa tataramon. Haros nawara sa sadiri ang mga may pagtubod na serkonsiso na nakiiba ki Pedro. Huli tasagkod sa mga hintil, ang balaog kan Espiritu Santo ibinuubo. Tanadadangog ninda sindang nagtataram sa manlain-lain na tataramon asin nagpapamuraway sa Diyos. Danga nagpahayag si Pedro, may makakaulang kan tubig na dai mabunyagan ining mga nag-ako kan Espiritu Santo siring sa to. Nagbuot siya na bunyagan sinda sa ngaran ni Hesu Kristo. Dangan hinagad ninda siya na makidagos sa inda nagkapirang aldaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Sa gabos na mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Sa gabos na mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit. Huli ta nagibo siya nin mga ngangalasan. Nanligtas para sa iya ang tuon niya, asin ang banal niyang takyag. Sa gabos na mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Ipinamidbid kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Sa mga mata nin mga nasyon, inihayag ang sa iyang kasuripotan. Ginirumdum niya ang sa iyang pagkaherak, asin ang sa iyang katotoohan sa harong nin Israel. Sa gabos na mga banwaan, ipinahayag ang kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Nahiling kan gabos na puro kandaga, ang pagliligtas kan satong Diyos. Magpataratara sa kagurangnan, bilog na daga, magbulwang nin kaugmahan, magkurahaw asin magtugtog. Sa gabos na mga banwaan, ipinahayag ang kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Minamaot niya to gabos ang buhay na makahulugan. Ini makukuan niya to kung ang Diyos nag-ierok sa satong buhay. Ang Diyos pagkamuot, asin ang pagkamuot sana nagikan sa Diyos, ang nakakataon nin tunay na kahulugan kan buhay. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Mga namumutan,
Magkamin root mo man kita, hulitan pagkamuot, gikan sa Diyos. An si isay man na namamuot, pinaginaki kan Diyos, asin nakamidbid sa Diyos. Anday namamuot, daimidbid ang Diyos, taan Diyos pagkamuot. Digdi ipinahiling ang pagkamot kan Diyos sa sato. Sinugo kan Diyos ang bugtong niyang aki sa kinaban, tanganing mabuhay kita, huli sa iya. Yaon digdi ang pagkamuot, bako na kita, namutan ta ang Diyos, kundi siya, namutan niya kita, asin sinugo niya ang sa iyang aki, bilang paumay buot, laban sa satong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpuan ka, boss, para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagpasakan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Pamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, an ama namuot sako, kaya ako man namuot sa Indo. Magdanay kamo sa pagkamuot sako. Kung uutubon nindo an sakuyang mga tugon, magdadanay kamo sa pagkamuot sako. Siring na ako nagutob kan tugon nin sakuyang ama, asi nagdadanay ako sa pagkamuot sa iya. Ini sinasabi ko sa Indo, tanganing an sakuyang kaugmahan magindalisay diyan sa Indo. Asin man magindalisay an sa Indong kaugmahan. Iwini an sakuyang tugon, magkaminootan kamo, siring sa pagkamuot ko sa Indo. Daing pagkamuot na maurog ka ini, naidulot nin tawo an sa iyang buhay, huli sa iyang katuod. Kamo mga katuod ko, kung gibuhon nindo ang tugon ko sa Indo. Day ko na kamo pag-aapodon na surgoon. Huli taan surgoon, day nakakaisi, kung ano ang gibo kan sa iyang kagurangnan. Inaapod ko kamo nakatuod, hulita ipinahayag ko sa Indo, ang gabos na naaaraman ko sa sakuyang ama. Dain nindo ako pinili, kamo pinili ko, asin tinugon ko kamo na maglakaw, asin magbunga, bunga na magdadanay. Dangan itataos sa Indo kan ama, ananuman na hagado nindo sa iya sa ngaran ko. An tugon ko sa Indo, iyo na magkaminootan kamo. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Sa liwat mga tugang Diyos marahay na aga sa Indo gabos. Sa ikaanom na Domingo kan Pasko kan pagkabuhay liwat, an mga pagbasa niya tungon yan, nagtatao sa satuya nin tema manunungod sa pagkamuot. Pirang beses niya itong nadangog sa ikaduwang pagbasa, siring man sa Ebanghelyo ngunyan, ang tataramon na pagkamuot.
Mga tugang sa tahaw, kan sa tuyang mga inaagihan na mga kadipisilan, kasakitan, asin gayod kamunduan sa satuyang buhay, baka bako sa satuya sana, pwedeng sa satuyang pamilya, sa satuyang komunidad, nasyon o sa bilog na kinaban. Gayod naglaog naman sa satuyang mga isip, asin nagmaawot na sana saong aldaw magkaigwanin milagro. Tanganing angabos na satuyang inaagihan na mga negatibong bagay mapara. Naglalaom kita na ang Diyos sa iyang dakulang pagkamuot asin pagkaherak, maghihiro, tanganing tapuson an anoma ng mga kasakitan, kaaditan, kadipisilan, asin ano paman. Alagad gayod mga tugang, tibaad daina gibuhon iyan, kan mahal na Diyos. Bako nin huli tahabo niya. Ginibo niya, an sa iyang parte, 12,000 na taon na ang nakaagi. Kan ipinahiling niya sa satuya, an mga gibon niyang ngangalasan, na minagikan sa iyang dakulang pagkamuot sa kinaban. Iwinalat na niya sa satuyang mga kamot, tanganing kita an magpadagos kan sa iyang pinunan, asin sa satuyang mga paghiro, lugod magbunga nin mga milagro, na satuyang minamaot. Itinaona sa satuya kan kagurangnan an paagi, kung papano makahimo nin mga milagro. Dahil itong paggamit nin kapangyarihan nin mahika, kung ano paman. Simple man sanaan itinaukan kagurangnan, tugon nin pagkamuot. Magkaminurootan kamo, siring kan pagkamuot ko sa saindo. Iyo'y ni mga tugang an kaipuhan kung nagmamaot kita nin mga milagro o pagbabago. Ipahayag niya to ang pagkamuot na satuyang inako nagikan sa satuyang kagurangnan. Kaya lang siguro para sa kadaklan, inian tugon na dipisil isabuhay. An mamuot. Para sa iba, ini bakong kapanipaniwala. Kadaklan sa sato, ikinakahon ang tataramo na pagkamuot sa romantikong aspeto. Alagad ang kahaputan mga tugang, ang tataramon na pagkamuot bako sa ina ini tataramon. Isinasabuhay, pinaghuhurup-hurupan, tanganing magbunga. Sabi sa sarong kanta ni Whitney Houston, asin ni Mariah Carey, there can be miracles when you believe.
but miracles can be born out of love. Ang milagro mahahaman, posible sa tawong nagtutubod. Alagad mas lalo ining magkakaigwanin kapanuan kung ang tawong nagtutubod sa pagkamuot nahihiling ini sa saiyang mga gibo. Ang sa tuyang minamawot na mga milagro, nadarakan pagkamuot, daiman mangyayari. Kung mayo ining aksyon. Because action speaks louder than words. Ang paghiro sa konkretong manifestasyon kan pagkamuot, ninhuli ta ini nagsasadol sa tawong namumuot, nagibuhon an anuma na karahayan para sa saiyang namumuotan. Inibaga mga tugang an ka panuan kan marahay na bareta. Ini anadang gugnyato sa ikaduang pagbasa ngunyan. Ang pagkamuot kan Diyos sa katawuhan, iyo ang nagdara sa iya, nagibuhon ang sarong dakulang milagro. Kan ipinadara niya ang sa iyang bugtong na aki sa kinaban. Diyos alagad na ni tawo, asin nakisumaro sa satuya apwera sa kasalan. Tanganing sa paagikan sa iyang pagdusay, kan sa iyang pagdupakan sa iyang mga kamot duman sa krus. Sa iyang kagadanan, kita magkaigwanin buhay. Ang pagkamuot na ini mayong pinapalain, ninhuli tadaiman pinili kan Diyos sa nagkapira na maligtas. Kundi minabot niya na ang gabos, Hudiyo man o Hintil, mag-ako kan panugang kaligtasan, siring sa ipinahayag sa satuya, kan enot na pagbasangon yan sa gibo kan mga apostoles, manunungod sa istorya kan konbersyon ni Cornelio, asin kan sa iyang pamilya. Ang nangyari kay Cornelio, asin sa iyang pamilya sawong milagro, ninhuli ta sinda nahiro kan mga pagsaksi ni Pedro, asin namid bidnindaan pagkamuot kan Diyos sa sainda. Mga tugang mahihiling manyato an sa tuyang mga sadiri kay Cornelio. Kita nakamate asin nag-ako kan balaog kan dakulang milagro, nagikan sa pagkamuot kan mahal na Diyos. Asin sa paagi kan ikadwang pagbasa ngunyan, asin sa satuyang ebanghelyo, pinapagirumdum kita kung gurano namuot sa satuya ang Diyos. Asin sinasadol kita na magdanay sa pagkamuot na ini, tanganing ini ang magdara sa satuya, na magin mga burabod man nin pagkamuot sa iba. Bilang linalang sa imahe asin sa ladawan kan mahal na Diyos, huli kan sa iyang pagkamuot, kaipuhan na mahiling sa satuya, ang pagpapahayag kan pagkamuot. Hinuli ta sa paagi kaini, sa tuyang pinapatutuuhan na ang Espiritu kan Diyos uya sa sato. Kung kita nagtutubod asin nagsusunod sa Diyos nin pagkamuot,
maninigo sana na kita maging ladawan man niya, ladawan manin pagkamuot. Tasabi nga ni sa panasurat ni San Juan, paano mo masasabi na namumutan mo ang Diyos na dai mo nahihiling? Kung dai mo namumutan an sa imong kapwa na sa imong nahihiling. Kapwa mo na dinalang man sa imahe asin ladawan kan mahal na Diyos. Mga tugang bilang mga nag-ako kan dakulang milagro nin pagliligtas, huli kan pagkamuot kan kagurangnan sa satuya. Sinusugo niya kita na mamuot, bako lang sa satuyang kapamilya, bako lang sa satuyang katuod, kundi siring man ipahayag ini sa iba, nyatong mga tugang, maski ngani sa satuyang mga kaiwal. Ninhulitaan pagkamuot kan Diyos, na mayong pinapalain, iyuman ang dapat na satuyang ipahayag digdi sa kinaban. Ang pagkamuot na mayong pinapalain, sarong pagpahiling kan pag-ako niya to kan lambang saro, na mayong kondisyon. Dai hinihiling ang mga kaluyahan, ang karatan o kasalan. Ipinahiling sa satuya ini kan satuyang kagurangnan kung papaano inigipon. Dai niya hiniling ang satuyang mga kaluyahan asin karatan, darakan satuyang mga pagkukulang asin kasalan, kundi sa iyang pagkamuot, binalukat niya ang satuyang mga kasalan. Tinubos kita gabos, kaya kita naging mga maninigo sa iyang atubang. Lugod iniman ang maging agyat sa lambang saro sa sato, nahanapon sa satuyang palibot ang mga tawong dai pa nakakamati nin pagkamuot. Ang mga napapabayaan, ang mga nagtitios, ang mga nawawara sa dalan, siring man ang satuyang mga kaiwal. Mga tugang, kung satuya lang sinunod gayod ang tinaram sa satuya kan kagurangnan, 12,000 na taon na nakaagi. Gayod arual daw, nakakapsaksi kita o nakakahiling kita nin mga milagro na bunga nin pagkamuot. Gayod mayong pag-iriwal, mayong siriplingan. Ang gabos nagpupunga nin pagkamuot. Ang gabos napapano nin katuninongan. Alagad, harayo pa ini mga tugang. Kung pangiturugan ini, gayod da isa na ini maging pangiturugan hanggang sa katapusan kan kinaban. Taharayo man ang satuyang minamaawot na katotoan sa ngunya na panahon. Padagos man giraray kitang pinapagirumdom kan satuyang kagurangnan, na magkaminurootan kamo, siring kan pagkamuot ko sa indo. Pagkamuot na bakong makasadiri, sarong pagkamuot na andam na idusay an sa iyang sadiri para sa iyang kapwa. Pagkamuot na lugod magbunga, nin kadakol na milagro, nin pagbabago,
pagpapatawad, pagkasararo, asin katoninongan. Matindog po kita. Asin ipahayag niya to an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan kaglalangkan langit asin daga. Asin ki Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo. Namundag ti Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Uminilig sa mga kanikatulong haldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Hulita kita an pamilya kan Diyos, dahi kita makakasabi na namumutantaan Diyos kung nauungis kita sa kapwa. Mamibi kita, naan sa tuyang pagkamuot sa iya, maging labi pa sa mga tataramon sana, asin magiya sa satuyang pag-uugali. An satuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin ang mga namamayo kan simbahan, maging udok sa buot, asin matinaos sa pagkamuot ninda sa saindang aripumpon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Diyos, mamidbid, asin mamatean kan mga day nagtutubod sa iya, huli kan pagkaminuutan in mga Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom, maging maimbod asin dayupot sa saindang pagkaminuotan, siring na sinda magsaksi sa saindang Kristiyanong pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, maranga sa saindang mga pagsubok, huli kan pagtubod asin pagkamuot nin mga Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan na naginyatong kasumaro sa buhay na ini, mag-ugma sa nagdadanay na katuninongan sa kahadayan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa katuninongan kan sa tuyang mga puso, iayon man niya to ang sa tuyang mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, hinanyugaan sa muyang mga pamibi, asin panuaan sa muyang puso kan sa imong pagkamuot, tanganing padagos kaming mabuhay, susog sa nakakapagayagaya sa imo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po.
Magpumibi ka mo mga tugang, tanganinan sako asinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako an manlugod ng kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan magsakat-lugod pasiring sa imo an samong mga pamibi, kaiba kan mga pagdulot din mga ostya, tanganing kaming lininigan kan sa imong kamurawayan, lugod maandam kan mga sakramento, nin dakulang kabanalan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ngani mas mamoraway na iarubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli sa iya namumundag ang mga aki nindiwanag para sa buhay na daing kasagkoran. Asin nabubuksan ang mga tatakan langit no nakahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni man ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Ang minadigdig sa ngaran kang kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadaan banal burabot nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo na buhay liwanag.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera, sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro ka ni Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos doon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na iyong kasalangit, pabanalon ang ngalan mo, magdatong na kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, tinsiring sa langit, sa mong kakanon sa arwaldaw, itao mo sa muyangon niya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdara sa subot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua,
na siya mapatuninong asin magkabaronyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero con Diyos na nagpapara ang mga kasalan kan Cordero canto kasalan kan Cordero con Diyos na nagpapara kasalan kan kinaban. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako kung manihiko ni kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Mamibi kita. O Diyos na makakamanas daing kasagkoran, ika na nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Padakulas sa mo an bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuaan sa mong mga puso, kan kusog ni nakakaligtas, nakakanon, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, a te clamamus, exulis periemes, a ti suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum valge, ea ergo advocata nostra, ilus tuus, misericordiae oculos, a nos converte. In Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis, usuis Filio, osete, O clemens, O pia, O dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut in mea missionor promissionibus Christi, Oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus it animam, ut dignum Spiritu habitaculum ipici mireretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum.